Hello friends, kha khayo kaham tongbai na tini kok salainayano goron adjective bisheshon wasa waklai aborokno tui tini sukrugui na nelayano friends song non thani kisisa kok sarmung tongo kok borok study channel no puila nai tongkhangke subscribe khlaina tapokdi hingke faidi chong sukrugui na nelayano goron aba adjective bisheshon mung bai mung slai kaham hamya sut sajak o kok thai rok no goron hino kok thaisa bai sana thangkhe mung ni ulo achoknai kok thai rok no hino goron khum kwchak bini latha kolokma bo naithok sakani kok bwtango khum wngkha mung kwchak wngkha khum ni goron abo tuikhe lathani eba mungni goron wngkha kolokma tei bo eba mung slai ni goron wngkha naithok mungni ulo achoknai wngkha goron friends joto buji manma khana o sakani kok bwtang rok no naidi tabuk sak kosom tongmung hamya mokol kiting yakung kolok lama kesep thaipong kotor kok thai ni bwskango ka ke ki ko ku kü abo tui wasa achokhe o kok thai rok goron wngoi ham kok thai bai wasa ka no thepakhe kaham wngoi pher kok thai bai wasa ke no thepakhe kepher wngoi chik kok thai bai wasa ki no thepakhe chikin wngoi kok thai ni ulo ro lwlwk si hu ji go abo tui wngkha waklai rok achogui bo goron wngoi rom kok thai bai waklai ro no thepakhe rom ro wngoi som kok thai bai waklai lwlwk no thepakhe som lwlwk wngoi faidi hinkhe kok thai waklai thepai bo goron wngoi chang bai kü wasa tei thothok waklai no thepakhe kwchang thothok wngoi sum bai mung ku wasa tei boi waklai no thepakhe kosom bai wngoi friends joto buji mankhana na friends tinini discussion topic aswkna friends choyawi nai tongmani bagui hambai puila kok borok study channel no nai tongkhangkhe subscribe khlaina tapokdi friends